Titiang Wiranata saking Angantaka. Titiang ngangganin SC nglantur sidang puniki, titiang sané ngangganin saking steering committee sapunika. Sadurung sidang pertama titiang buka, titiang ngaturang awighnamastu dumun. Titiang saking SC ngaturang suksma sampun ngrauhin ring Loka Sabha puniki ring rahina Saniscara, tanggal 5 Februari 2022, sampun mapupul riki sareng semeton sajebag Badung. Susunan pengurus panglingsir, durus Bapak Karyasa, Juru Karyasa. Suksma, Juru Ketua. Titiang nunas mangkin ring bidang parahyangan. Sira, niki kirang malih tigang diri. Rarisang saking semeton. Niki, ampura, Pak Juru. Niki wau kan sampun pengurus inti sampun disahkan. Nggih. Malih jebos dilengkapi sareng Bapak Ketua. Oh, nggih. Nggih. Suksma, nggih. Jero Wacén malih siki untuk kepengurusan panglingsir. Nggih. Nggih, atau pengenasihat. Terus Wacén dumun, nanti titiang sahkan lagi. Nggih, suksma, Jero Komite. Panglingsir, paruman panglingsir niki anggotanyané limang diri. Kapertama, Insinyur Ketut Wiranata, Sarjana Teknik, Magister Sains, IPM, nika, napi asané, saking Ikatan Insinyur. Saking Angantaka. Nggih. Sekretaris titiang sendiri, Madé Karyasa, saking Jimbaran, sampun kénten wénten Ketut Sudiarsa saking Jimbaran taler, saking titiang. Wénten Ibu Ni Nyoman Rai Sudani, sarjana hukum. Niki Ibu Mekel saking Sading. Nah, niki wénten Jero Madé Sumiati malih siki. Nggih. Duh, gedé. Ya, Madé ampura. Ya, Madé Sumiati. Nggih, rarisang. Sampun, Jero. Nggih, sampun tigang diri. Inggih, suksma, Jero Karyasa, Sekretaris Steering Committee. Jadi, susunan paruman panglingsir sampun katur wau, wénten tambahan malih? Sadurung tiang sahkan. Dados tiang sahkan? Pas. Durus, mik ring ajeng, durus. Om Swastiastu. Steering Committee yang saya hormati, Ida Dané, makasami semeton, dukuh sané dahat suciang tiang lan banggakan. Ring galahé mangkin titiang iwau ring Paruman Walaka ring kapamangkuan sampun prasida ngunggahang semeton-semeton mangku sané jagi kairing ajak ngaturang ayah ring kepengurusan Walaka puniki. Titiang bacakan. Kapertama, indik ketua Jero Mangku Madé Sudiana, titiang sendiri. Kedua, Wakil Ketua Jero Mangku Madé Alep saking Walu. Sekretaris Jero Mangku Ketut Wardana saking Gulingan. Anggota Jero Mangku Wayan Swina saking Walu. Anggota I Nyoman Sundra saking Walu. Anggota I Nyoman Sukarno saking Walu. Jero Mangku Wayan Sulindra saking Jimbaran. Jero Mangku Mulyana saking Gulingan. Jero Mangku Wayan Serina saking Kerobokan. Jero Mangku Wayan Sujana saking Jimbaran. Jero Mangku Wayan Mandra saking Walu. Tur dadia-dadia sané sampun wénten dados jero mangku, sampun sepisan titiang unggahang. Niki yang 11 niki mangda sida mewakili ritatkala bénjangan pét wénten peparuman-peparuman. Tur juga yén sida ritatkala jagi nglimbak ring sané tiosan. Nggih, asapunika sané sida atur titiang, suksma. Niki data jero. Serahkan ke SC. Nggih, titiang sahkan pengurus Paruman Walaka. Selaku ketua dan Jero Karyana sekretaris nika. Nanti kalau kurang, beliau yang melengkapi. Oke. Nggih, titiang sahkan, nggih. Nunas uratian titiang, malih jebos wénten pokok-pokok pikiran sané kabudbag sampun titiang ngrencana ring steering committee kasarengan antuk beli titiang nika, Jero Karyana saking Jimbaran nika, Karyasa, sorry. Niki titiang wantah ngangganin semeton sareng sami riki jagi ngaturang pablibagan. Jadi titiang jagi ngaturang beberapa materi yang titiang sampaikan nanti. Sedurung titiang ngaturang materi, titiang mungkah dumun parikrama antuk pembukaan sidang pleno pertama. Inggih, Ida Pandita sané sampun wali wau, sampun cucang titiang, sampun mamargi antar semeton titiang, panglingsir-panglingsir sami, sané kantun mriki jenek. Tunas titiang malih jebos uratian Ida dané, santukan beberapa program titiang ring Badung, ring pasemetonan Dukuh Kabupaten Badung, beberapa agenda, beberapa rancangan, kénten. Niki wau rancangan, malih jebos titiang sobiahin, indik kekalih, kénten. Wénten program kerja, wénten pokok-pokok pikiran sané malih jebos jagi wacén titiang minab sampun wénten gamel fotokopian. Nah, nika dados wacén-wacén titiang jagi ngénter dumun saking niki malih jebos kalanturan oleh Bapak Wirata. Kapertama, pokok program kerja sané mencakup tiga baga bidang, kénten. Nggih. Baga kapertama nika baga palemahan. Nika membidangi umum dan organisasi. Nika wénten tugas-tugasnyané. Kapertama, titiang rencana memonitor dan mengkoordinasikan bagian pengurus dadia di masing-masing kecamatan désa. Memonitor. Wénten sané tambahin? Lanjut dumun nggih. Nomor kalih, membantu pengurus dadia memecahkan persoalan yang tidak dapat diselesaikan oleh pengurus dadia. Kaping tiga, menyelenggarakan paruman atau pesangkepan. Kaping empat, menyelenggarakan kesekretariatan dan kegiatan lain di tingkat kabupaten, termasuk kerjasama antar lembaga seperti organisasi kemasyarakatan, parisada, kecamatan, désa, dan pemerintah. Kaping lima, menyelenggarakan paruman pengurus, paruman penglingsir, sareng paruman pemangku. Kaping enam, memfasilitasi dan membantu pembentukan organisasi paiketan istri, pasemetonan dukuh, dan organisasi yowana dukuh. Niki titiang usulkan wénten paiketan dukuh istri, nggih, sareng yowana. Niki sebagai cikal bakal nantinya pengurus ring pasemetonan dukuh Badung. Selanturnyané, mensosialisasikan anggaran dasar dan anggaran rumah tangga pasemetonan dukuh Bali. Nah, niki titiang nénten ngaturin anggaran dasar malih, santukan iraga ampun wénten anggaran dasar ring pasemetonan dukuh Bali. Tinggal kita melaksanakan yang di Badung manten. Nika sampun nénten. Jadi satu ADART mangkin ring Bali. Selanturnyané, memprioritaskan pelaksanaan pendataan ulang seluruh pasemetonan warih Ida Ratu Dukuh dengan memanfaatkan teknologi informasi. Niki maksudnya, jagi kabuatin database pasemetonan, database-nya nika nanti sistem. Nanti silakan nanti di radio masing-masing nika menginput sistem nika sampun dah. Jadi nanti dirangkum di pasemetonan Dukuh Badung. Sané kaping ungkur, titiang rencana menindaklanjuti rekomendasi dari Saba atas paruman untuk kelancaran tugas-tugas pengurus yang terkait dengan bidang-bidang tugas. Nika ring pelemahan. Nika ring baga pelemahan bidang-bidangnya sampun titiang ngrencana. Niki nanti masuk ke panitia. Sira dari bagian pelemahan, nika tugas-tugas sané jagi kamargiang. Selanturnyané niki wénten baga parahyangan, nika membidangi agama, seni, budaya. Nah, nika tugas-tugasnyané. Kapertama, meningkatkan kompetensi para pemangku, calon pemangku, para serati atau tukang banten. Nika. Kaping kalih, meningkatkan srada bakti pasemetonan dukuh, baik melalui lembaga publikasi formal maupun non formal, seperti contohnya nih asrama, gitu. Tatap muka, Dharma Wacana, Dharma Tula, Tirta Yatra, tur sané tiosan. Kaping tiga, mendukung dan memfasilitasi pasemetonan yang telah memenuhi persyaratan untuk diksa pariksa. Nah, niki kapribagan napi patut kita di pasemetonan Dukuh Badung memfasilitasi apabila ada semeton kita yang jagi melaksanakan diksa pariksa. Kaping empat, menyusun dan menyempurnakan silsilah lelintihan sesuai dengan pendukung yang dapat diyakini kebenarannya dan mensosialisasikannya kepada warih. Niki yang berwenang nanti menyusun silsilah, niki silsilah. Nanti silakan nanti pengurus yang berkoordinasi. Salanturnyané mendukung dan memfasilitasi pembentukan dan aktivitas. Niki wénten pendukung, mendukung seka-seka, pesantian, kesenian, dan lain-lain. Nika dari Baga Parahyangan. Nah, sané kaping tiga, nika wénten Baga Pawongan. Nika membidangi sosial, ekonomi, sosial dan ekonomi. Nggih. Tugas-tugasnyané membentuk badan usaha punya pasemetonan seluruh Kabupaten Badung, menyalurkan dengan ketentuan yang berlaku di organisasi. Kaping kalih, mengupayakan berdirinya lembaga sosial ekonomi untuk meningkatkan kesejahteraan pasemetonan seperti, nah, niki koperasi atau koperasi nantinya kalau memang dianggap perlu untuk sumber-sumber dana, Koperasi Pasemetonan Dukuh Badung, yayasan, serta yang lain yang membantu perkembangan lembaga-lembaga sosial ekonomi yang telah memiliki sesuai dengan kemampuan organisasi. Karena niki mangkin kalau kita membuat yayasan secara koperasi, nika harus ke Kemenkumham. Nah, nika nanti pengurus yang akan menindaklanjuti. Selanjutnya ini memberikan bantuan sosial untuk internal pasemetonan maupun di luar pasemetonan yang terkena musibah. Nah, yén wénten bencana niki apa perlu kita memberikan bantuan, nika nanti pengurus yang memikirkan itu. Kaping empat, mengupayakan bantuan beasiswa anak-anak semeton dukuh. Oke, tapi perlu kita bantu. Selanjutnya ini berkoordinasi dengan penglingsir dan pasamuan untuk kelancaran tugas-tugas pengurus dan untuk tetap ajegnya persatuan dan kesatuan pasemetonan dukuh ring Badung. Selanjutnya, menyusun pedoman administrasi umum dan administrasi keuangan untuk semua tingkatan organisasi, termasuk di dalamnya pedoman akuntansi uang dan barang. Niki minab skill bisa durus. Kaping untat, mengelola keuangan organisasi secara transparan dan bertanggung jawab kelolanya tersebut sesuai dengan saba yang dihasilkan. Nika wénten tiga baga program-program kerja, termasuk bidang-bidangnya, palemahan, parahyangan, pawongan. Minab wénten masukan saking semeton niki titiang merencanakan. Nah, nika poin-poinnya kan sampun nyampe tadi. Itu ring ekonomi, mangda wénten sumber dana, wénten koperasi, gitu. Ya. Nika wénten sané wéweh malih, napi niki margiang dumun, nanti kan wénten rapat kerja malih saking pengurus baru, gitu. Ya, pengurus baru. Punapi, wénten tambahan? Ampun pas? Pas. Selanjutnya nih, mungkin niki rancangan pokok-pokok pikiran untuk program kerja. Mangda wénten anggéné ring pengurus dué. Ini sebagai pedoman, gitu. Ya. Titiang wacén lanjut niki, Ring baga pawongan wénten bidang organisasi. Nah, nika pokok program kerjanya. Satu, memonitor dan mengkoordinasikan kegiatan pengurus di tingkat kecamatan, desa, kelurahan. Kaping kalih, membantu pengurus di tingkat kecamatan, di desa, kelurahan memecahkan persoalan yang tidak dapat diselesaikan oleh pengurus di tingkat kecamatan, desa, kelurahan. Kaping tiga, menyelenggarakan pasamuan atau pasangkepan. Kaping empat, menyelenggarakan kesekretariatan dan kegiatan lain di tingkat Kabupaten Badung, termasuk kerja sama antar lembaga, organisasi paiketan, pemerintah, pasemetonan dukuh, parisada, lan pemerintah. Kaping lima, menyelenggarakan paruman pengurus, nika wajib. Kaping enam, memfasilitasi dan membantu pembentukan organisasi paiketan, paiketan istri semeton dukuh, pasemetonan dukuh, nah, apa wau sampun kodar, paiketan dukuh istri ring organisasi Yayasan Pasemetonan Dukuh ring Badung. Menyelenggarakan sosialisasi anggaran dasar dan anggaran rumah tangga sesuai dengan pedoman ADART ring Pasemetonan Dukuh Bali. Sané kaping ungkur, melaksanakan pendataan ulang serta seluruh warga dengan memanfaatkan teknologi. Nika sampun disampaikan wau, mangkin zaman digital, nika cukup dengan masukkan database pasemetonan. Titiang lantur ring boga parahyangan, bidangné bidang agama, seni, dan budaya. Kapertama, meningkatkan kompetensi para pemangku, calon pemangku, para sruti, tukang banten, dan meningkatkan srada bakti pasemetonan dukuh, baik di lembaga pendidikan formal maupun non formal. Kaping kalih, mendukung memfasilitasi pasemetonan yang telah memenuhi persyaratan untuk didiksa menjadi jero gedé. Dan selanjutnya ditingkatkan menjadi Ida Pandita. Kaping tiga, meningkatkan srada bakti pasemetonan dukuh baik melalui lembaga formal maupun tidak formal seperti asrama tadi, tatap muka, dan dharma wacana. Kaping empat, bersama pengurus kabupaten mengupayakan penggalian dana untuk kepentingan pemeliharaan atau renovasi penyungsungan pasemetonan dukuh yang ada di Kabupaten Badung. Niki mungkin membuatkan master plan dibantu sareng pengurus nanti. Nah, apabila nanti ada nénten sané ngaryanin parhyangan dadia-dadia, dados nunas tulung master plan perencanaan ring pengurus kabupaten. Kaping enam, menyelenggarakan sosialisasi sisilah lelintihan wau, sampun kabar wau. Kaping ungkur, mendukung dan memfasilitasi pembentukan aktivitas eka. Nika sampun. Baga kaping ungkur ke baga pelemahan bidang sosial dan ekonomi. Pateh niki membentuk badan dana punia seperti koperasi dan yayasan. Nika Yayasan Serati Makarya Banten nika dados nanti buat yayasan ring Badung. Kaping kalih, mendukung pendirian koperasi wau, yayasan atau badan usaha yang diprakarsai oleh pengurus nantinya. Kaping tiga, mengupayakan bantuan beasiswa, sampun wau ngemet sareng program ring atas wau. Kaping empat, mengkoordinasikan dengan pengurus kabupaten dalam kegiatan penggalian dana. Kaping lima, memberikan bantuan sosial internal pasemetonan maupun di luar pasemetonan. Selanturnyane membantu warga dalam pengurusan hak dan kewajiban yang perlu diselesaikan di tingkat pusat. Nah, niki yang perlu diselesaikan malih jebos. Dan yang terakhir, mengelola keuangan organisasi secara transparan. Nah, nika patokan-patokan untuk program kerja kepengurusan yang akan datang. Jadi kalau memang wenten sane ditambahkan, durus wenten niki titiang sampun puput niki sidang pleno pertama. Wenten arsa, wenten masukan? Sampun pas? Sampun. Nggih. Sampun pas, titiang sahkan. Podium. Terus ke podium. Terus memberikan sambutan dumun. Niki ketua terpilih Pasemetonan Dukuh Badung. Beliau latar belakang advokat, pengacara, dan sehari-hari beliau bergabung di Sudirta. Jadi beliau dipercaya memegang amanat pertama di Loka Pisapo pertama Pasemetonan Dukuh, asal beliau saking Gulingan Mengwi. Terus, terus. Inggih, suksma niki aturang titiang majeng ring pimpinan sidang atas waktu yang diberikan ke titiang. Om Swastiastu. Pinih ajeng niki dane pinandita dukuh utawi pemangku sane sampun ledang rauh ring galah mangkin sane dahat suciang titiang. Naler panglingsir titiang, Bapak Jero Wiranata, Jero Karyasa, Jero Sumiati, naler ring Ibu, Jero Ibu Sudani. Tur makasami niki panitia sane sampun bekerja keras, bahu-membahu dalam rangka melaksanakan Loka Sabha niki, lan utusan-utusan dadia sane sampun nodia iriki ring Kerta Busana puniki sane dahat banggayang titiang. Titiang wantah ngaturang suksma niki riantukan paletan-paletan ring Loka Sabha puniki sampun mamargi. Tur kawentenan kepengurusan ring Pasemetonan Dukuh Badung niki sampun juga disahkan tadi. Nanti titiang akan berkoordinasi dengan kepengurusan Pasemetonan Dukuh Bali, iwau Bapak Daud. Beliau duluan meninggalkan ruangan niki, riantukan wenten acara sane tiosan sudah diserahkan kepada penglingsir yang ada di Badung. Nah, titiang lantur antuk kepengurusan baga-baga sane durung wenten, ngiring sareng-sareng tiang nunas. Isi jebos nika sareng-sareng mangdane pemerataan kepengurusan wenten ring Badung niki mangda terisi dari enam kecamatan yang ada, dari Petang sampai ke Kuta Selatan. Mangdane kawentenan paiketan pasemetonan dukuh ring Badung niki prasida ngamargiang program-program yang sudah kita rancang wau 5 tahun ke depan niki. Ayu wau sampun kauningayang titiang tidak mempunyai pengalaman napi-napi. Titiang wantah seneng berorganisasi pang wenten gen. Kalau pasemetonan sane tios sampun terbentuk, kenapa dukuh yang banyak di Badung ini tidak bisa terbentuk? Hanya itu moto titiang. Kebetulan tadi sudah tiang sampaikan, tahapan-tahapan dalam Loka Sabha niki sudah diawal dengan audiensi-audiensi. Kebetulan tadi Bapak Bupati belum bisa menghadiri, beliau sudah menugaskan Pak Sekda. Dari pihak pemerintah mendukung penuh. Perlu tiang sampaikan juga, semua niki gotong royong. Sami gotong royong dari panitia, penglingsir, dan dukungan penuh dari Pemda Badung niki untuk pasemetonan dukuh. Mungkin kalau dilihat acara Lokasaba yang ada di Kertawasana puniki, pasemetonan dukuh, kalau tidak salah niki, kalau tidak nomor 2, nomor 3. Nah, nika titiang pribadi mengapresiasi penuh kinerja teman-teman panitia yang sudah dari 7 hari ini kayaknya penuh kegiatannya. Nah, lungsur nanti terkait program-program ke depannya, terkait SK, terkait pengesahan dan lain sebagainya, kita akan koordinasi dengan kepengurusan Bali. Dan mangdane niki, jero mangku titiang sareng sami selalu ngicen pawarah-warah dan piteket-piteket mengenai kelangsungan kepengurusan ring Badung puniki. Titiang nénten mangkin matur, malih titiang lungsur ampura, yening wénten titiang nyanggra panitia lan utusan-utusan sami ring Lokasaba puniki, titiang nglungsur karena sinampura. Malih jebos niki untuk kepengurusan sané tiosan, tiang nunas malih jebos mangdane mengirim ke kotak panitia utusan-utusan yang akan kagenahang ring baga-baga soang-soang. Tur tiang nunas nanti untuk majaya-jaya nanti titiang akan usulkan niki mangdane bisa majaya-jaya ring Catur Lawa ring Besakih. Amunika, dadi titiang kirang langkung titiang matur. Titiang lungsur pangampura, sineb titiang antuk aturan pangestu paramasanti. Om Santi, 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 Om. Ketua Pasemetonan Dukuh Kabupaten Badung, sané sampun ngaturang sambrama wacana kapertama, kénten, riki ring ajeng Ida Dané sareng sami. Kalanturang titiang ring sambrama wacana saking Ketua Paruman Sulinggih, Ida Jero Mangku Sudiana, durus ngicénin sambrama wacana dumun, malih jebos panglingsir. Saruman walaka durus, durus jero ngicénin gitu. Mangda sauningi. Nggih, niki Jero Mangku Sudiana saking Kedonganan. Ampura dumun nggih, mangda ten terus niki salah, kénten. Ring susunan organisasi pasemetonan puniki, karena kita tidak mendudukkan sulinggih kita, lingsir kita di sini, kita menggunakan pemangku utawi pinandita. Kalau pandita, nah, nika baru sulinggih. Jadi kan ini penyebutannya nih. Sulinggih nika pandita, jero mangku utawi pinandita. Nggih, pinandita, pandita. Beda. Nggih. Walaka nika cendekiawannya. Ya, nggih. Mangda sulinggih bénjangan. Nggih, mangda sulinggih bénjangan. Walaka nika think tank, pemikir. Ajak berpikir sing pengurus. Nah, jadi kan niki, mangda bénjangan pang ten salah persepsi, pinandita nika pantas sebutan lain dari jero mangku. Pandita wau sulinggih. Ayo, satu. Om Swastiastu. Kaping kalih titiang matur malih ring ajeng Ida Dané. Jero Mangku, pinandita, makasami sané dahat suciang titiang. Pengurus prajuru, nggih, sané anyar, sané malih jebos jagi lantik, taler prajuru makasami sané dahat juga wangiang titiang. Ida dané makasami taler semeton dukuh sané sampun prasida naler nyarengin rauhin ring galahé sakadi mangkin. Angayubagia aturang titiang ring Ida dané makasami ring galahé mangkin, titiang utamanyané ring kapamangkuan sida mapiuning ring kawéntenan Ida dané makasami Dumugi ja Ida Betara Langit, Ida Ratu Dukuh, sida micayang wara nugraha pamargi sané becik, sané patut mangda sida iraga raket galang apadang ring kawéntenan mengemban tugas ring pasemetonan puniki. Kaping kalih, titiang mapiumu taler ring kawéntenan galah mangkin asiki ngiring mangkin sayan-sayan raketen ring kawéntenan iraga makasami, santukan niki sampun sué pamargin iragané ten naenin sakadi puniki. Mangkin sampun sida. Titiang kasarengin Jero Kariasa sané sampun lintang berusaha nglimbakang napi sané sida margiang titiang sadurung niki terbentuk. Niki mawinan titiang ngaturang suksma ring Ida Betara Lelangit, taler ring Ida Sulinggih sané sampun taler ngicénin pamargi sareng iraga sareng sami. Mangda sida sayan-sayan suguyub iraga nincapang pamargin iraga sareng sami ring pasemetonan puniki. Nika mawinan sané sampun lintang bagian sampun sakadi punika. Mangkin untuk mengaju ke depan, ngiring sareng-sareng raketang pamargin iraga makasami. Nggih, mangda sida sagilik saguluk sarta nayu bayangkaki. Nggih. Tunas titiang sakadi punika. Titiang pastika kari muda kemawon gelagang titiang manten sakadi puniki gedé kemawon pastika tiang kadi matur sareng jero mangku makasami. Titiang butuh tuntunan Ida Dané taler sareng sami mangda sida nyarengin napi pamargin-pamargin iraga ring pasemetonan bénjangan. Ngiring tincapang. Ngiring tincapang. Dumugi taler sida nemu pamargi sané kapiang iraga sareng sami. Nggih, asapunika barangkali yang titiang sampaikan Ida Dané makasami, santukan niki wau terbentuk, dumugi bénjangan sida malih, nggih, kacunduk, tur prasida membuat suatu program-program sané manut iraga ring kapamangkuan. Nggih, kirang langkung ring kawéntenan titiang matur, titiang jatma, tiang manusa, ten lepas dari kekirangan, titiang lungsur pamargi Ida Dané makasami. Nggih, suksma. Om Santi, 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 Om. Panglingsir. Titiang nunas senior titiang ring Jero Sumiati nunas sambrama wacana mewakili panglingsir sareng sami niki. Terus nunas aplausnya. Niki Jero Sumiati, advokat senior yang sampun melanglang buana tingkat nasional. Durus icén semeton Dukuh Badung. Durus, durus. Om Swastiastu. Suksma banget galah kejang titiang, gargita manah titiangé malih kacunduk sareng semeton warih Betara Lelangit Ratu Dukuh ring Kabupatén Badung. Santukan titiang dumun seringan titiang wénten ring Kabupatén Karangasem. Wénten ring Kabupatén Karangasem, semeton duéné hampir 123 dadia. Nah, sané mangkin ngawit taun 2016, nah, titiang sampun madué rumah iriki ring Abiansemal. Abiansemal, kolam malih titiang. Nah, santukan titiang ring pengurus semeton Dukuh Provinsi Bali, titiang wénten irika ring divisi hukum, nggih. Divisi hukum dan advokat. Nah, titiang taler profesi titiangé pateh sareng Rai, nggih. Adik Rai, ketua duéné mangkin. Beliau juga pengacara, advokat, titiang taler advokat. Titiang advokat Bapak Bupati Badung, ya, Bapak Gubernur, Wali Kota, gitu. Sareng taler semeton ini, Rai Wirata. Suksma banget Menawi ta, ya, kirang langkung atur titiang malih jebos. Santukan titiang wau pisan kacunduk sareng semeton lanang istri sareng sami. Nah, titiang katepak dados panglingsir mangkin. Panglingsir istri, panglingsir istri kekalih panglingsir istri niki nyeledi ring panglingsir sareng sami, sareng Budi Karyasa, Ibu Rai. Diastun titiang kelihatan nyentrik. Nggih, nyentrik kantun seneng bergaya. Nah, Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang, tetujon Lokasaba niki utamaning utama punika jaga paiketan nggih, mangda nglukat seluruh sebayantaka semeton dukuh Bali Ida Ratu Dukuh ring Kabupaten Bandung, suka duka saling asah, asih asuh. Mangda uning dumun, dengan uning sampun dikenal, purun jaga masadok, masadu, tatkala wénten sané nénten manut ring kayun, sané wénten permasalahan ring dadia suang-suang, ring semeton désa suang-suang, ring kecamatan suang-suang, utawi permasalahan-permasalahan intern, spiritual, internal nika dados masadok ring panglingsir dukuh sareng sami. Nah, tatkala sampun wénten pengurus atas dasar niki Lokasaba Kabupaten Badung mangkin sampun wénten pengurus. Nah, iriki jaga genah prarem merencanakan program, muputang, ngrereh solusi permasalahan-permasalahan sané dihadapi ring yowana duéné, ring pinandita duéné, ring walaka duéné sareng sami. Nah, nika tetujonné sampunang jaga nénten purun matur ring panglingsir utawi ring pengurus sareng sami. Napi ja pikobet ya. Pikobet napi ja pikobet ring dadia suang-suang, Ida Dané mangda purun matur ring panglingsir. Dumugi pengurus duéné sareng sami, titiang katepak dados panglingsir nyeledi di antara panglingsir, ngemolihang pamargi solusi sané becik ngenénin antuk semeton sareng sami. Nah, kadi punika titiang matur ring Ida Dané sareng sami, suksma banget pengurus kantun muda-muda niki menawi siap becik kagemban titah tugas sareng sami. Kirang langkung nunas pangampura titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Sambrama wacana saking Jero Sumiati, beliau hadir di Badung untuk membesarkan Badung. Oke. Tunas sira sané malih bénjangan wénten kapiobat ring hukum, niki sampun pakar-pakar wénten di Badung. Oke. Amunika sidang-sidang sampun mamargi, telas sampun agenda niki, inggih parikrama sidang pleno Lokasaba kapertama. Titiang sineb dumun niki sidang pleno Lokasaba Pasemetonan Dukuh ring pinanggal 5 Februari 2022 sané magenah ring Gedung Kertagusana, Pusat Pemerintahan Kabupaten Badung, titiang nyatakan ditutup.